Hola chicos, bienvenidos a mi canal Isabela Blog Hernández. Bueno, pues el día de hoy si me ven grabando un poquito mal es porque pues tengo la cámara trasera, porque la frontal no la podía utilizar. Y esto se debe porque les voy a mostrar mi colección de slimes. Bueno, pues esta es mi colección de slimes. No es tanta, pero pues sí vale porque pues son slimes, así que vamos a comenzar. Primero empezamos con este que es azulito. Dice Kinetic Slime Blue. No sé si lo vean bien, pero ahí va a aparecer. Está. Bueno, si ven, tiene... Se ven como raritos, se ve como con grumitos, pero es porque tiene Kinetic Sand. Ya lo iba a tapar. Ok. Siguiente. El siguiente es este que es Kinetic Slime Pink. Si los ven muy grandes, pues no. Están bien chiquititos. Ven, el tamaño de esta crema comparado con este mini botecito. Entonces, chicos, les quería comentar que yo uso de esta crema. No voy a dar marcas, pero suaviza los slimes un buen. Entonces, bueno, más o menos ahí se ve. Entonces este es el slime. Este es como que el más pegajoso, se podría decir. Ay. Sí, este es el más pegajoso. Casi no me gustan pegajosos. Les voy a contar la historia de estos slimes. Bueno, la historia comienza así. Una vez yo me llevé mis slimes en una bolsa a la escuela. Entonces pues ya me los llevé a la escuela, se los mostré a mis amigos. Salí de la escuela y como me tocaba natación, era un martes. Entonces ya nos íbamos a natación y dejé la bolsa de los slimes en la cajuela de la camioneta de mi mamá. Entonces pues se quedó ahí como 2 meses y se me hicieron súper aguadísimas. Y hoy que vi que mi mamá tenía pues Ariel concentrado, y pues sí, los empecé a hacer, los mejoré y pues ya quedaron. Este es nuevo, lo acabo de hacer hoy, sábado. Así que vamos con el siguiente slime, que es este. Véanlo y suscríbanse. Bueno, es un trípode así como casero, pues porque no tengo, eso es lo malo. Bueno, si ven mis pies. Ok, perfecto. Este es el slime. Lo hice con pegamento Bully y Ariel. Este es como que el menos pegajoso y el más brilloso, Y se ve, o sea, súper suavecito. Ay, si escuchan ruidos es porque vino una familia de México, invitaron a mis primos y ellos son bien relajientos. Y pues, sí. Entonces, vean. Este me encanta porque pues el color está hermosísimo. Entonces, sí, me encantó. Siguiente, porque si no nos vamos a tardar 1000 años haciendo este video. Bueno, el siguiente es este, como azulito, no sé. ¿Se podría decir azulito? Y dice Fluffy. Este también lo arreglé en la mañana porque pues antes de bañarme como a las 9:30 me paré a arreglarlos porque si no pues no iba a tener tiempo por las visitas y eso. Déjame poner un guatecito acá.
Y aquí como, no sé si vean, pero dice Fluffy. Perfecto. Ay, sorry. Ahora vamos con el siguiente, que es el más reciente, que es un moradito como, no sé, platinado creo. Entonces aquí está. Lo hice con Elmer's, fue mi primer slime con Elmer's Glue, porque pues siempre compraba o Resistol de la marca Resistol o Bully. Y pues no sabía que existían estos Elmer's hasta que mi amiga me dijo, oye, ¿tú por qué no los haces con Elmer's? Quedan muy bonitos y además quedan mejor que con los del Resistol y del Bully. Entonces yo le dije, va, pues lo voy a probar. Y ya, pues, pero lo hice en la escuela. Entonces yo no sabía si iba a funcionar con Ariel o tenía que ser obligatoriamente con Borax. Entonces, pues yo lo probé con Ariel y me súper encantó. Ahora sigue que fue el primerito, el de mi época, Slime Fluffy. Aquí le puse Fluffy, así como de interrogación, porque pues no era tan fluffy.